Naimbag nga bigat iti tumunggal ti maysa. Sakbay tayo nga mapan iti na duma-duma at topiko nga naisagana dagiti aling pulis tayo itangal daw. Manipod ti Lady Cops Cluster 5 abukbuklen ti 2nd Ilocos Sur Provincial Mobile Force Company Police Stations iti Canton City, Galimuyod, Salcedo, Quirino, Cervantes, ken Sigay. Alawendak man nga mangkablao pay ti ama ti PNP ti Ilocos Sur. Iti Provincial Director tayo Police Colonel Agosto M. Asuncion. Kastamet dagiti nagagaget, naaalibtak, nagagwapo ken napipintas nga kapulisan ti 2nd ISP MFC nga idadauluan ti naubing ken snappy a officer in charge me. Police Major Ryan T. Afos. Ken kada kayo amin nga agdingdingeg iti daytoy a programa. Kablaawan kayo iti naimbag ngal daw. Intay nga rod denggen ti sabali manen nga episode ti aling pulis tapag sasaritaan tayo dagiti napateg alinteg. Legal matters dito'y pagilyan tayo ken dagiti impormasyon nga mabalin tayo mausar tinaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Sakbay ti amin, iamamok tinumo, siyak ni Patrolwoman Jesselyn Cabico, manipod ti 2nd Ilocos Sur PMFC. Iti topiko tayo at nga maipanggep iti OSAEC when no online sexual abuse of exploitation of children ken CISA-M when no child abuse of exploitation of materials. Iti umuna nga pagsasiritaan tayo ket no anya ti daytoy linteg nga OSAEC ken CISA-M nga ibingay kanya tayo ni Pat Oda iti Galimuyod MPS ken ni PSSG de Guzman iti Canton CPS. Pakilawlawag man langin mga ma'am tapno maamuan wenno maipalagip datoy topiko kadagiti viewers ken listeners tayo. Ma'am, thank you ma'am. Ket sakbay ko garod nga ibagano nya daytoy topiko tattat nga OSAEC. Kablaawak mapay ti ili ti Galimuyod iso ni ti ama iso ni Honorable Jesse Balingkat sir kinti mangitadaulo iti Galimuyod Municipal Police Station ni Police Lieutenant Arnel P. Valdez sir naimbag nga agsapatay amin kastamuten kadagiti amin nga agdingdingeg iti daytoy nga programa. Daytoy apo topiko mitatakat iso ti OSAEC wenno iso ti Republic Act number 11930. Anya kayat nasaon apo daytoy OSAEC. Isu daytoy apo ket ti online sexual abuse of exploitation of children. Ti biktima na daytoy apo ket dagiti ubing wenno dagiti 18 years old and below ti taon na. Pakairamanan mo ten dagiti nangat-ngato man ti taon na 18, 19, 20 nga ngem ada ti sakit da. Wenno sagsagrapon da nga isu ti rason apo nga haanda nga maprotektaran ti bagbagida isu da apo ket kabilang iti children. OSAEC apo iso daytoy ket sinuktana jay mon unang alintig tayo jay Republic Act number 977 wenno jay anti-child pornography. Ket daytoy apo OSAEC daytoy ket iso tilinteg nga ti tarigagay na ket solusyonan ti problema tatta maipanggep parigti sexual nga panang abuso kin panang gundaway kadagiti ubing. Anya apo dagitoy sexual activities. Pagarigan na dagitoy apo ket isu ti sexual intercourse. Masturbation para kadagiti ubing nga babae kin lalaki. Sadistic wenno masochistic abuse wenno dagiti habang dati sexual intercourse apo ket dangdangran na. Tapos lascivious exhibition of genitals, breast, skin, dagiti ubot. Dagiti no ada ko mga ti videos apo wano picture nga ti daytoy nga videos ket ipakpakita na ti binabastos nga parang igam ti ubot wano suso ti maysa nga babae. Mairaman pay apo ti bestiality kahit nasawan apo bestiality ti sexual intercourse baetan ti tao ken iti animal. Ken dagiti panangaramat iti anyaman nga banag apo nga usarenda iti maysa nga babae kasla kuma no adati inigem na nga maysa nga banag ballpen wenno anyaman ita nga isirrek na iti mabagbagi ti babae wenno ije ubot na iti apo ket sexual activity iti nga saksaklawon na daytoy OSAEC. Nya apo dagiti aramid panagaramid ti videos picture kadagiti sexual activities nga kas kadagiti na ibagatat tay.
Panaghiwaras apo, no jay videos, wano picture ko inwaras mo. Tatatauso ti Facebook apo, ko in-share mo, di jay nga video. Panagigam. No, di jay apo nga videos, in-save mo, jay cellphone mo. O, tapos binuybuyam, papabuyam, in-share mo, dagi jay apo kat. Panaglabsing, iti daytoy nga usaek. May sapay daytoy apo online grooming. Ano daytoy online grooming apo kat no, jay kumamaysa nga lalaki. Adati ka chat na, uno ka video call na, tapos inala na mo titalak jay ubing, tapos damdama, imbaga na nga aglabos ka man, tapicturan ka, uno kastoy-kastoy, tapno ikang katikwarta mo, uno pag-load mo, di jay aputi kung kunatay nga online grooming. Mainayon pa ay sexual extortion. Sexual extortion apo kuti panangbut-buteng. No jay lalaki, bot-bot ngen na jay babae, nga iwaras ko daytoy nga picture mo, no videos mo, no haam mo nga aramidin manen, daytoy, linalaswa nga banag, jay apo kot karaman ti usaek. Ken, prostitution, online prostitution, jay panangibugaw, tayo karagiti ubing, wano ilako tayo, daytoy nga ubing, karagiti Amerikanos, wano anyaman sa baliman nga tao. No, dagitoy apo nga aramid ket inaramid tayo, babaan ti panangusar tayo ti laptop, cellphone, desktop, through internet. Dagitoy apo ket panaglabsing iti usaek wenno Republic Act number 11930. So, inayon ko pa apo ti accomplishment mi iti ili nga galimuyod tatanga January 1 ingga tatanga 17. Di January 4 apo ken 16 adati nag-surrender kanyami wenno nag-withdrawal of support. Kas pa ng subsuportada kadagiti may kaniwas nga grupo ada apo ti duwa nga individual. May ikadwa ada apo ti na i-implementar mi nga warrant of arrest iti kontra iti tallo nga individual nga babae iti kaso nga qualified trespass to dwelling. DJ lang apo ti i-share ko tata nga aldaw. Kahit kasta nga naibingay kanya tayo nun niya daytoy o saek, agyaman ma'am galimuyod MPS. Anyamit mainayon mo ma'am ipanggap daytoy sisa M, ma'am kandon CPS. Thank you ma'am. Naimbag nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti kanayon apan nagsusubaybayo iti daytoy nga programa mi daytoy DCTP Tiradpas Radio Television ken Broadcasting Network itang aldaw. Siak ni Police Staff Sergeant Jonalyn C. D. Guzman, manipot iti Candon City Police Station. Ngumsakbay nga inak ibingay itinated kanya atopiko, alak pa daytoy agundaway, akablaawan iti nasaririt ken visionary leader nga ama ti syudad ti Candon ni City Mayor Eric D. Singson ken dagiti councilors na. Kastamat iti dagiti kakadwak iti Candon City Police Station nga idadalwan iti nagaget at Chief of Police ani Police Lieutenant Colonel Rodel C. Del Castillo. Ket itang aldaw pagsasaritaan tayo dagiti panang salaknib iti kinatarnaw ti ubing iti panawen iti digital. Panakaawat ti sisaem wenno child sexual abuse or exploitation materials. Ano nga ba ang SISAM? Ang SISAM o Child Sexual Abuse or Exploitation Materials, mga material tulad ng larawan, video na naglalaman ng sexual na pagsasamantala sa bata na ipinagbabawal at itinuturing na krimen. Mga imahe o video o anumang material na nagsasangkot sa bata sa sexual na aktibidad na ginawa man online o offline na ipinagbabawal ipamalagi o pag-aari o ma-access. Ang SISAM ay tumutukoy sa mga material na naglalawan sa isang bata na kasali o nakikibahagi sa sexual na aktibidad, maging tunay man o ito o kunwari lamang. Kasama nito ang mga material na nagpapakita sa sexual na pang-aabuso o pananamantala sa isang bata bilang isang sexual na bagay o nagpapakita ng mga pribadong bahagi ng katawan ng isang bata. Ang mga material na ito ay maaaring ginawa offline o sa pamamagitan ng ICT or computer.
Na dagdagan ko lang yung naisabi ni Ma'am Galimuyod, yung mga teksto na nakapaloob sa Republic Act 11930 or Anti-Online Sexual o SAEC at SISAEM. Meron ding nakapaloob doon na live streaming abuse. Pag nag-live streaming, ang live streaming abuse, pag live streaming ng sexual na pang-aabuso sa bata, may pahintulot man o wala ang biktima. Sharing or possession, pagpapadala o pagda-download o pag-iingat ng mga imahe or video ng pang-aabuso sa bata. Magbibigay lang ako ng halimbawa dito. May isang bata na nakilala ang isang tito online. Nagpadala ng mga larawan kapalit ng pera. As nasabi ni Ma'am Galimuyod, yung grooming, yun yung pag-invite mo sa bata kapalit ng regalo or pera. At kalaunan ay pinilit siyang mag-video call habang nagpapakita ng kanyang katawan. Ito ay pwede nating anuhan ng o SAEC o maging SISAEM na dapat agad ipagbigay alam sa otoridad. Ang USAEC at SISAEM na nakapaloob sa RA 11930, ito ang batas sa Pilipinas nagpaparusa sa mga gumagawa at nagpapakalat ng ganitong material at nangaabuso na naglalayong protektahan ng mga bata sa digital age. May laglagipin tayo kakabsat at itunggal click, share, when no view kadagiti kas a content ket mangpapaot iti panagsasagaba dagiti ubing. Naingit iti linteg tayo maibusor dagiti agaramid agikot wenno agiwaras ti SISAEM. Kas naganak ken manangaywan datayo ti serbi a cyber squad dagiti anak tayo. Ugaliin tayo ti responsible online parenting. Agbalin ar naridam no asino dagiti katungtong dagiti anak tayo ti social media ken saan tayo laing ag-upload iti ladawan ang mabalin a usaren dagiti dakes at tao kanya tayo. No addaman kamamuyo akas no adda amamu akaso ti panangabuso wenno panagiwaras si masaselang a materyales a pakiramanan dagiti ubing saan kayo ang pangadwa ang tumawag iti Candon PNP iti hotline ti Candon City Police Station apo 0915 36 18181. Ti panagsalaknib dagiti ubing ti online kinno saano ang makapang talinaed dagiti naganak iti ngato iti digital safety dagiti anakda. Napatig dayta para kadagiti naganak agbalin a proaktibo. DJ lang di maibingay ko ma'am regarding dayto nga SISAEM. Agyaman mga ma'am, tinbingay yung adal ken impormasyon maipanggap deto ito piko tayo. Kadagiti listeners kay nagbuybuya iti FB Live tayo. Stay tuned kayo laeng taado pay tintay pagsasaritaan kalpasan ti sumagmamano nga palagip. Ti panang irogi kadagito nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga mamo nga bababae kas kadalang lalaki ket pinaramid ko dagito gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mga usar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan dati kahit nangasaon dagito ita no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met
iti pagsayatan na kun ibongan na. No dagitoy ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasanuti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumakadagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiasta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagito makikita dito dragon kas kada bilit mabalin mo dagito belt bags dagitoy backpacks kas kada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin ay katuon na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumutoy biyang ta danunan dagitoy no ada kasapulan. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Init? Umuulan na naman? Init? Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Intayo nga rod ag tultuloy. Iti sumaruno nga paset, intayo met dinggen ken adalen no sinno dagiti biktima, offenders ken dinno iti pagpapatulungan no adda ti kaso tayo nga o sa ek ken si sa M. Dinggen tayo man ti bingay ni ma'am nga agapo iti Cervantes MPS. Ma'am. Thank you, ma'am, iti oportunidad
Ket umuna pa iti amin, ipay tayo maniti na imbang nga kablaaw kadagiti na dayag nga opisyales iti kapulisan ken lokal nga gobyerno. Tinagagat nga mati PNP, Acting Chief PNP, Police Lieutenant General Jose Melencio Naltatis, Sir. Tinaayat nga Regional Director, iti Region 1, Police Brigadier General Dindo R. Reyes, Sir. Tinaaliptak nga naaliptak nga Provincial Director, iti Ilocos Sur Police Provincial Office, Police Colonel Augusto M. Asuncion, Sir. Timapagtalkan nga Acting Chief of Police, iti Cervantes Municipal Police Station, Police Captain Oliver B. Sari, Sir. Ken syempre iti napintas kanaanos nga iti ilimi nga Cervantes Municipal Mayor Attorney Mary Joyce P. Magay, ma'am. Naimbag nga aldaw kada tayo amin karaman dagiti naayat nga agdengdeng nga iti daytoy nga programa naimbag nga agsapa metlaen kada kayo. Ti ibingay ko tatta nga aldaw ket iti sino dagiti biktima iti daytoy nga linteg iti online sexual abuse and exploitation of children. Iti title na daytoy ket online sexual abuse and exploitation of children. So dagiti biktima ditoy ket dagiti maawagan nga children. Iti daytoy nga linteg ti children ibagbaga na ket dagiti ubing nga agtawon iti below 18 years old. So nga 17 years old, 11 months and 29 days. So awan pa iti 18 years old na. Ken dagiti ubing nga haanda nga kaya mabalin nga adult da nga haanda nga kaya nga mang-aywan iti bagbagida, ken haanda nga kaya nga mang-protekta iti bagbagida. Kas kumaada iti physical, mental, intellectual or sensory disability or condition. And for the purpose of this act, child refers also to the person regardless of age who is presented, depicted, or portrayed as child. For example, no iti may isang sitwasyon iti adult ket binadwanda iti kaslabado ti ubing, uniform ti ubing ket iti iportray na ijay ket ubing isuna mabalin lata considered lata as a victim of this act of this law. So nga dagiti mabalin ko na tayo nga adult isuna nga binadwanda isuna ti pang school ket ag-act isuna as a child dayjay iti maysa nga mai-consider nga biktima. Ken daytoy pay maysa ket computer generated or digitally or manually crafted images or graphics of a person who is represented or is made to appear to be a child. Isumat lang iti bagbaga na dito nga biktima. Ta daytoy nga linteg ket mai-emphasize daytoy ko na da nga online maaramat dagiti computer, maaramat dagiti internet to do the act, to do the sexual abuse ken exploitation iti children. Ti daytoy nga sexual exploitation ket kunana ditoy child abuse with consideration whether monetary or non-monetary consideration, favor or benefit in exchange of for opportunity to perform such abusive exploitation act. And daytoy ket actual sexual intercourse kas ko na ni Ma'am Galimuyod tatay niya dito actual sexual intercourse with the children with or without consideration and employing fraud, machination, undue influence, intimidation, threat, deception or any person to commit sexual abuse or sexual intercourse with a child or children or dito kat maibaga nga panag-exploit tayo panag-exploit dati ubing. May sapay nga nabanggit ni Ma'am Galimuyod tay daytoy grooming niya. Madado magamin kat dagiti ubing nga consider da naalada iti talak. Kumbaga iti maysa nga tao nga abuser itid na iti kasapulan ti maysa nga ubing enggana naala na iti talak iti maysa nga ubing ket DJ trust and confidence ti maysa nga ubing nga maibaga na nga talken na iti maysa nga tao ket adda ijay until daytoy perpetrator daytoy taltalken na ket aramaten na daytoy ubing para iti exploitation or sexual abuse aramaten na metten iti panangaramid iti sexual exploitation materials. So sino bang matlaeng dagiti
perpetrators. Nya, daytoy iti nasakit nga denggan inya no sinod ba dagiti offenders. Mostly nga offenders ditoy nga linteg ket foreigners or the isu dayti customers or isu dayti mang dawdawat or manggatgatang kadagitoy sexual exploitation materials. For mabalin nga foreigners, mabalin nga locals matlaeng dagitoy mang-i-share o mang-ibugaw ti anak da, mang-ibugaw iti kailyanda ket dagitoy iti offenders. Mabalin matlaeng dagitoy offenders matlaeng dagiti mang-imet ken kas na ni Ma'am Tatay din na discuss tatay nga dagiti addaan iti videos, pictures and any CSAM or child exploitation materials nga adda iti cellphone da. So nga mabalin ladta dagijay nga makasuan no apay nga adda ti kasjay iti cellphone da, computers da. So ag-ingat tayo iti isi-share tayo nya kasi kuna tayo nga i-share tayo iti may nga ba nagtapno maamuan da or tapno mai-report tayo haan nga day kasjay iti proper reporting na no kaya tayo talaga nga agi-report iti OSAIC or CSAM ket masapol nga ipantayo iti proper authority. For example, no kadda iti nakita tayo nga sexual exploitation materials ket ipantayo iti proper authority. Mapantayo iti kapulisan, mabalin nga ano ay niya iti asidin niya tayo, mapantayo iti kapulisan, mapantayo iti cybercrime unit, mabalin tayo madlatta nga ipan iti daddu mapay nga officers o PNP offices tapno i-report tayo. Tati pa nang i-share tayo iti amin nga exploitation materials ket mabalin tayo nga makasuhan. Ag-ingat tayo, iti i-share tayo. Ket numan pay kasjay addamot lang iti panang protekta daytoy nga linteg dagiti adda iti kunada nga good Samaritan niya no adda iti exploitation materials nga na i-share kinyam ket haan mo met nga kinayat dijay mabalin mo nga i-report ket ma-excuse ka kasla maprotektaran ka iti panag cover mo ay panag-agamo ijay ngam the moment na in-report mo ijay kapulisan daytoy ket masapol mo't nga ikatom iti gadgets mo dayjay materials or dayjay videos or photos nga addakin niya. So mabalin mo't lang nga offenders dagiti parents daytoy tinasakit niya ma'am no dayjay parents iti mang ilako iti anak da dagiti parents iti mang ited mang usar iti anak da nga aramiden da nga ay ayam laeng kasjay mostly gamin nga makitkita tayo ijay news nga offenders daytoy OSAIC ket parents relatives so nga dayjay trust ti ubing ket okay lang kinyada kasi ni mama ni auntie iti mang ibagbaga nga aramiden da nga sumango iti computer sumango iti cellphone sumango iti internet ket ipakpakita da iti mabagbagida daytoy matlang iti danger niya tagidi daddo mga offenders kuna da di balita haan nga magargaraw di balita saan nga masagsagid di anak ko di balita awan mo't siguro ti danger kasi handa mo't nga maaganan di anak ko video lang mo't pictures lang mo't but this act dagitoy nga linteg ket makaited iti dakkel nga epekto iti ubing no dumakkel isuna daytoy iti hantayo nga makita nga ti epekto na gayam ket dakdakkel no damor nga dumakdakkel ti ubing dayjay effect na ket saan nga may ikat so mabalin daytoy nga mangited iti mabawasan ti self confidence da mabawasan iti trust da ti tattao ket adupay iti daddu mga effect na daytoy nga linteg daytoy violation no para iti biktima so nga daytoy nga pati dagitoy mang recruit adda pay ti daddu mga makitkita tayo ti news nga i-recruit da dayjay kaaruba da di bali ta di dollars mo ti sukat na nga narigat ti kasjay nya aramatan da jay dollars kasi mostly daytoy offenders na daytoy kat dollars actually iti kasukat na so nga maayo dagitoy tattao nga awan ti ubraen da ket easy money piman daytoy no man pay handa nga makita ti haan nga maagaman di balitahan nga maagaman ni anak ko haan nga ma-divergenize oray no di bali oray no maarami daytoy iti danger na gamin iti kas ko naktatay danger na daytoy nga
mangyari iti daytoy nga ili tayo. Kat pagyamanan tayo kiniapo ta awan mo't iti violations or awan mo't iti na i-report nga kastoy nga violations ditoy ayan tayo samot nga Ilocos Sur niya. So far kat yaman ken apo tawan mostly nga makitkitak nga news kat Manila ken other regions kat dayjay iti i-maintain tayo kuma daytoy nga usaik nga linteg ket saan kuma nga mangyari ditoy ili tayo nga Ilocos Sur ta nagmayat nga natal na iti ili tayo ket daytoy iti kahit ko lang nga palagipan dagiti naganak ta baka hantayo nga makitkita or hantayo nga mapanpansin dagiti anak tayo ket agkulong da iti maysa nga kwarto ket karkaro iti rabii no agbayag da nga ag-spend iti internet ket bantayan tayo isuda baka damdaman na ket adda gayam iti mang penetrate kinyada nga offenders kasi daytoy nga usaik ket mabalin nga lalaki mabalin nga babae nga ubing iti i-penetrate da or ibiktima enda karkaro tadta uso iti ML anya ba dagiti daddu mapay nga online games nga adu iti converse da or makatungtong da nga handa nga amo strangers nya ket adu iti mabalin nga offenders perpetrators dagitoy ijay usaran aramatan da nga mang ayayo mang inganyo ta kadagiti biktima tapno maalada iti talag ken maalada iti talag ken ayat ti maysa nga biktimada ket at the end of the day ket mabalinda nga i-penetrate iso da mabalinda nga biktimaan nga ag-send ka man iti picture mo ag-send ka man iti video kasjay ket naglakatat ta nga mabiktima ti anak tayo no saan tayo nga bantayan so nga no balbalin ko kitaan tayo naganak ti anak tayo dagiti cellphones da no anya dagiti agyan iti cellphone da with their permission kasi andahan tayo met nga mabalin nga pilitan no handa nga kayat nga ipakita nga with our guidance with our proper guidance dagiti anak tayo ket mailisi da ngagbalin nga biktima iti daytoy nga linteg tada iti reports no makikita tayo dagiti reports ket dagiti offenders aramatan da ngay karkaro daytoy anyari uso tatan Roblox Roblox kaya maysa kunak JML kan Roblox kamin ket adda ti online chat da ket as naukaudyan nga nangeg ko nga report ket mga 40% iti players iti Roblox ket saan nga ubing dagitoy di agpangpanggap nga ubing tapno makabirok da iti biktima enda iti scams and any form of krimen so dayjay kitaan tayo dagiti anak tayo no bigla-bigla nga adda iti agisesend kinyada ti kwarta agisesend kinyada ti anyaman nga gift expense dagiti gadgets kan kitaan tayo dagiti ubing tayo nga bigla-biglang nag-change iti ugali da yan tano dati ket na ragsak dan dati ket cheerful da or playful da tatakit apay nga nagbalin nga withdrawn da agbalin nga agbubuteng da agbabalin nga aggressive da dayjay gamin iti maysa nga sinyales nga ti anak tayo ket maysa maab-abuso so inayin ko daytoy inya ma'am daytoy sino ba ti mabalin nga gipila iti kaso dagitoy mabiling nga gipila iti kaso dagiti offended parties dagiti biktima sumaruno dagiti parents or guardians kasano nga ron no dagiti parent na mismo iti mga aramid so nga mabalin met lang nga agipila ti kaso dagiti third degrees ascendants or collateral relatives with the third degree of consanguinity officers, the PNP, social workers or representative of a licensed child caring authorities, officer or social worker of the DSWD, local social welfare and development officer, any barangay officials, any law enforcement officer, and at least 3
responsible citizen residing in the place where the violation occurred, or any person who has a personal knowledge or circumstances of commission of any offenses under this act. So titinulong tayo tapno haan daytoy nga lintag kat haan nga agraira iti daytoy ili tayo nga Ilocosur kas konaktatay agtitinulong tayo agbibinantay tayo tanuman adda iti mga arami ti kastoy masapol nga may report takas lamat lang igas daytoy iti may nga ili nga agba agraira umado no haan nga mapasarden. So nga daytoy nga violation haan nga agsardeng daytoy no saan tayo agtitinulong nga umili iti Ilocosur kas before nga ag-end iti daytoy nga topic ko before ko nga ipasublat iti sumarunong nga ag-discuss ket kahit kumat nga i-discuss dayjay accomplishments mi iti Cervantes nanipod iti New Year kasi adamot iti before nga nag-end iti 2025 at damot iti arrested wanted person mi iti na top 9 iti region wide. So may isang accomplishment dayjay nga kan daytoy kahit kumat nga i-emphasize dayjay pa nagtinulong dagiti force multipliers tayo iti nga Cervantes ket adumot iti na confiscate nga boga dagiti force multipliers tayo nga in-surrender da iti PNP ken as kanayon nga information dissemination iti PNP iti Cervantes adamot lang iti nang i-surrender kadagiti illegal sale iti firecrackers iti ili nga Cervantes ket dayjay po iti accomplishment mi kan agtultuloy iti Cervantes Municipal Police Station nga agited iti serbisyo da para iti linak ken talna iti ili tayo nga Cervantes kas kung kanain ko nga ibagbaga iti komunidad ket partners iti PNP para iti peace in order tano ti PNP laang tagko ti haan nga agbalin nga successful no ti community local government and the PNP ti agkuti maala tayo iti success iti daytoy nga peace in order agyaman matlaeng iti local government unit of Cervantes iti dakkel nga tulong da iti PNP para iti peace in order kat dayjay laeng agyaman nakiunay ket naimbangal daw kada tayo amin. At tanamuan tayo no sino ba dagiti biktima offenders ken dinno ti mabalin tayo pagpatulungan no mapasamag ato yung akimen. Agyaman Ma'am Cervantes ti pinangibingay mo iti nagmayat nga topic mo. Ibingay met kanya tayo agapo ti Quirino MPS Ma'am no anya kadimet dagiti penalties na ti kastoy nga krimen. Ma'am, good morning. Sakbay ko nga binsa-binsaan daytoy topikok iyam amok man ti bagik siak ni Pat Arlene Joy Arcardo iti Quirino Municipal Police Station. Umuna unay kablaawak iti naimbag nga agsapa lalo iti nasnapi kan nataer nga acting COP mi iti Quirino MPS nga ni Police Captain Tito Bilawana Jr. kan iti napintas nagagat kan supportive nga mayorami ni Attorney Gemaros Gumintong ken kada kayo amin nga dumdumngeg ken agbuybuya iti aling pulis na imbag nga agsapayo amin. Iti topikok matattaket may panggap iti section 10 penalties wenno dagiti pannusa iti anti-online sexual abuse or exploitation of children o di kung kunada nga usaek ken anti-child sexual abuse or exploitation materials si SAEM. So amin nga amin nga madi nga aramid adda dagiti kaibatugan na nga pannusa kas kuma iti manglabsing wenno mangabuso iti usaek ken si SAEM Act. Adamot iti siyam nga penalties na dagitoy. Daytoy ti umuna ket DJ first di life imprisonment ken multa nga han nga bumaba iti 2 milyon. So daytoy nga pannusa ket ada iti section 4 paragraph A to J. Daytoy nga iket no nagtangdan ka, nag-hire, nagilako, wenno nag-send, nagi-transport ka iti ubing nga inpan mo iti sabali nga lugar, inyam amom iti foreigners nga kas kun natatay ni Ma'am Cervantes, kano siya sino man nga mangtangdan iti tapno maiwaras daytoy nga
dagitoy nga pictures or materials, may raman isuna ijay nga penalty. May kadwa, reclusion temporal in its maximum period. Tiket na sa uenda ito nga ikat mabalot iti 17 years, 4 months, and kan 1 day. Ingana reclusion perpetua wenno pan nakaibalod iti 20 years, ken 1 day ingana 40 years. Ken multangahan nga bumaba iti 1 million, ken han nga nasursurok iti 2 million pesos. Daytoy mat nga panusa ket no adda ti knowledge mo no or no ammom daytoy nga transaction ken nagbenefit ka. Daytoy pay ket no nangted ka iti kwarta tapno adda usarendang adda usarendang mang transport or nagi-provide ka iti venue or lugar nga pasamakan na daytoy nga panaglabsing. Number 3 nga penalty, reclusion temporal in its maximum period, ken multa nga not less than 800,000 pesos but not more than 1 million pesos. Dito'y mat nga sumrak DJ bagbagada tatay nga grooming, DJ panangalukoy mo iti ubing tapno laeng ikam iti panangalukoy mo iti ubing tapno laeng ikan naka iti pictures, nudes nga pictures kasjay or video. May sapay nga kuana DJ nga ikat di pandering no di binayadam di maysa nga ubing tapno agbalin nga prostitute nga kunada ken no DJ picture ngay ket pagpanpanta siya through online karaman isuna ijay nga penalty. Di may kaupat reclusion temporal in its medium period. Dito kat 14 years, 8 months, and 1 day to 17 years, 4 months. Ken multa nga not less than 500,000 pesos but not more than 800,000 pesos. Daytoy mat nga penalty kat no nag-subscribe ka wenno adati sinuportaam nga website or nag-join ka wenno nag-donate ka para kadagiti live streaming regarding ti dagiti ubing agpapakita iti nudes videos nakakasyay karaman ijayenti number 4 nga penalty. Next is reclusion temporal in its minimum period. Daytoy ko 12 years, 1 day to 14 years, 8 months. Ken multa nga not less than 300,000 pesos but not more than 500,000 pesos. Daytoy mati penalty no nagi-broadcast or in advertise mo or dagiji pictures ko maiti no ti ubing ngay ket nga sila labos ket in print mo na in kabel mo iti flyer sa kanto in or dagiji regarding mangi-promote ko maiti osaek ngay ket in waras mo ditoy mat nga mapandijay nga penalty. Next is reclusion temporal 12 years and 1 day to 20 years. Ken multa nga not less than 300,000. Daytoy mat nga penalty ket no adda iduldulin mo wenno adda ti igem mo nga anyaman nga form iti SESAM, anyaman nga materials nga adda iti panang-abuso daytoy nga act. Ken no daytoy mat no adda ti nasursurok nga ngem tallo. For example, 3 and above iti adda kanyam materials nga ikat mabalinda jayen nga prima facie evidence wenno di kung kunada nga napigsa nga ebidensya di jayen tapno makuna nga agilaklako daytoy nga offender. Next, number 7, kat prison mayor in its maximum period 10 years, 1 day to 12 years. Ken multa nga not less than 200,000 but not more than 300,000. Daytoy mat iti penalty no adda ti access mo ti anyaman nga form iti SESAM. Prison mayor in its medium period 8 years, 1 day to 10 years. Ken multa nga not less than 100,000 but not more than 200,000 pesos. Daytoy mat iti penalty na no nakitunulong ka wenno tinulungam iti maysa nga tao tapno aramiden na ragitoy nga prohibited acts. Next, number 9 and last, life imprisonment ken multa nga not less than 5 million but not less than 20 million pesos. Daytoy mat ket no nilabag mo DJ section 6 isu syndicated and large scale violation of this act. Syndicated nga makunan no DJ nagaramid iti kasjay nga prohibited act ket grupo da.
adamat iti additional penalties na dagitoy act. First kat G ineligible for parole. Dagitoy kat no J offender ngay kat recidivist nga kunada or J paulit-ulit na ngararamidan. Next is J offender kat step parent when no relative na di obing or third degree consanguinity nga kunan ni Ma'am Cervantes that time. Can no J biktima kat natay agsa suffer ti mental, psychological when no physical disability. Next nga additional ngay kat para kadagiti internet provider. So DJ akta yung ngay kat regarding ti online abuse, 'di ba? So ngano dagiti internet provider kat intulok da nga adda iti usaran DJ establishment da iti regarding ti kastoy nga act. Ti offense namot DJ first penalty of prison mayor in its medium period and a fine not less than 1,200,000 pesos but not more than 2 million. The second offense namot DJ kat fine not less than 2 million and not more than 3 million. Ma-revoke mat iti lisensyada with no iti franchise da nga ag-operate kan adamot iti immediate closure na DJ nga establishment. And last nga penalty kat para kadagiti government official, employee or agent nga mang-apuso ti otoridad da kan adamot la penalties na under section 9 and 23. Iti penalty damat kat imprisonment of prison mayor in its maximum period, perpetual disqualification to hold public office, right to vote and participate in any public election, and a fine not less than 500,000 pesos. Ken amin nga benefits da nga due from service in the government. Hindi ko maparami-rami ang mga ito. Kasi ang daming predator dagita laan Una, iti inaatake dagita ng iti mga penalties putiki, na iti kinakain manglagsing nila. wenno mga abuso iti usaik and sisaem. Ket dadagsen unay ngay dagito nga penalties ket sapay la ko mata awan iti mga rami iti kastoy nga panag labsing ken ti panunutan tayo kuma ket di pagsayatan iti ubing wenno dagiti anak tayohan nga dagiti pakairurumenda. Daytoy laeng ma'am iti maibingay ko nimbag nga agsapa. Agyaman Ma'am Crino ti panangi-explikar mo ken pinangibingay dagiti penalties na no adda maglabsing maikpanggep daytoy usaik ken sisaem. Ket daytoy ti kalpasan ti may kadwa nga paset tayo. Agtalinaed kayo kumapay ta adupay ti maipakaammo nga impormasyon ken makatulong at topiko kanya tayo kalpasan daytoy a commercial break. Siak ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Si abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawidan tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, didikot,
kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Grabe ti apok tito mga babalasang. No bakasyon, sir, agabulda. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Adumot ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya tigay ti agorder, sir, nalakadala nga arami dinan. Lagi ti apok, sir, narasasarok pa idang nagdesignan. Sigurado ako, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan ng sir, ti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, kado pa ta order di American. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan ta pa kay kuyogan pa ni Congresswoman. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Ready mo ba? Kamay, hugasan sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle the basura. Leave nothing but footprint. Do it Raya. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado mapito. Intayo nga rod itultuloy ti maudi nga paset daytoy a programa. Para tinaan-anay nga pakaammo kanya tayo amin no anya. Anya dagiti dapat ngobraen tayo lalo dagiti naganak ken ubing tapnohan nga agraira ti kastoy agreement. Dinggin tayo ni PSSG Ramos iti Salcedo MPS, ma'am. Naimbaga bigat tayo amin na po, kahit sakbay ti amin, kahit kumamat nga kablaawan iti naimbaga bigat, iti inati ilimi nga Salcedo, Mayor Garcial Hironilla Ichon, ken iti kinyayo amin nga agdingdingeg, iti programa mi nga aling polis, naimbaga bigat tayo amin na po. Kahit umay mi mamet, ibingay kinyayo, ken ni Ma'am Sigay, iti kapanunutan may pangget iti osaek ken si Saem. Ulitek apo nga iti kayat nasawen iti osaek ket online sexual abuse and exploitation of children ken iti si Saem ket child sexual abuse and exploitation materials. Ket adatoy apo dagiti wagas Wano safety measures tapnon maprotektaran tayo dagiti ubing laban kin daytoy nga klase iti krimen. Daytoy apo topiko mi ket topiko mi at taket para malapdan tayo daytoy nga klase iti krimen ken tapnon ma-inform iti komunidad may panggep daytoy nga child online protection. Ket para kadagiti ubing unan mi apo daytoy para ken dagiti ubing haan kayo nga makipag-communicate kadagiti tattao online nga hanyo nga pulos amamu uray pay no nakasingsingpet da apo nga maki kanya yung ubing nakasingsingpet da nga maki-communicate never kayo nga maki-communicate kanya da han kayo nga agiyag wano agi send iti personal information kas kung maiti nagan yung susto, address, pagbasbasaan nyo, ken password. Hang kayo nga pulusmet nga agiyag iti obscene pictures, wano dagitay pictures, wano videos nga nakalabos kayo. Wano oraan niya nga klase nga pictures, lalo no hanyo nga amu isuda. No adati dumawdawat kinyayo, ti kakastoy i-block when no i-report nga insigida no kahinahinala when no hangkay nga comfortable di may isang nga tao i-block yung nga insigida isudan agipulong nga insigida iti naganak ni teacher when no kanyami nga police no adati mangbutbuting kanyayo online haan nga tay sursurutan yu isuda dagiti ibagbagada kaputa mabuteng kayo kanyadan
agusar tayo met iti application hanlang nga para kadagiti ubing para iti amin agusar tayo iti application nga palpalubusan laeng dagiti naganak tayo. Iset met iti social media tayo iti private when no di Facebook adati jini kuanang ilak profile tapno ni friends mo laeng iti makikita ijayan ti account mo. Han nga ag-accept iti friend request iti sabali nga tao no han tayo nga amam mo. Laglagi pen yung nga han amin nga ka-chat online kasi dito dumakat lalalo dagiti ubing tapno lang umadoji friend list da adda nga add wenno accept da nga accept iti friends. Laglagi pen tayo apo nga haan amin nga ka-chat online ket gayem wenno nasaya at iti purpose na kanyayo. Iti met online chat when no video call haan kayo nga pumayag nga no agmaymaysa lalo no dawatan na kayo di ka chat yu iti nude photos wenno dagi aglabos kasjay automatic apo nga automatic ubing nga i-block dagijay nga tattao. Hang kayo met nga agpa-pressure no ibagbaga dagajay kachat-chat yu no butbut nganda kayo wenno agikari gaputa imbaganan kay mabutong kan agiyig ka laglagi pen nga teknik dalang dagijay dagiti tattao nga adati madi nga panggep na kanyayo tapnon maallokoy da kayo. Laglagi pen pay nga no adagi pasa ti binabastos nga video kada picture i-report tayo nga insigida. Ket haan yung isik-sekreto tapnon hanyo nga isik-sekreto nga ubing no adati kakastoy nga banbana ganyo isikreto kini tagiti naganak yu tapnon matulungan da kayo nga insigida ngumno tay adalang nga problema tapos isikreto yu pailaeng handa kayo nga pulos nga matulungan dagiti naganak yu. Han kayo nga agbuteng taadda kami nga adati naganak adati aduti mabalin yung nga pagipulungan no kakastoy nga no adati kastoy nga mapaspasamak kanyayo. Ket ituloy ni Ma'am Sigay ma'am ti dadumapay. Well, ma'am kat sakbay nga nakituloy ti imbingan ni Ma'am Salcedo ket kablaawak pay man iti naanos kin naayat nga ama iti ili ti sigay ni Honorable Carlo Crisanto P. Piredo ken kasamutan iti officer in charge mi nga ni Police Lieutenant John Albert Juan ken kasamutan dagiti amin nga agdingdingag ken sumusuporta iti daytoy nga programa ket tapno malabdan tayo iti online sexual abuse of exploitation of children wenno saek ken si SAEM naskan ti panagkaykaysa iti komunidad, pamilya ken iti gobyerno. Adu dagiti aramidan ang mabalin ang mga aramid tapno nasalunat ken natalged iti online environment para kadagiti ubing. So umuna panangisuro iti online safety kadagiti ubing. Isuro tayo kadagiti ubing asaan mangibingay iti personal nga information, pictures wenno video kadagiti handam amo ni estranghero tapno ken dapat amo da iti panganib iti daytoy online. May kadwa panangbantay dagiti naganak ken pamilya. So bantayan tayo dagiti panagusar dagiti ubing iti cellphone, computer ken internet ken usaran tayo iti parental controls. May katlo panangpatibker iti komunikasyon iti pamilya. Ipatangkan iti sarsarita makipasarsarita ken tapno maipakaam mo dagiti ubing no adda mga amos niya haan paslamang mang tret wenno mang abuso kadakwada
panangikidang iti oras ti gadgets. So dahito naskan nga limitaran tayo iti panagusar iti cellphone dagiti naganan o anak tayo tapno handa nga ma-expose kadagiti dakes nga content ken online predators. Panangipakita ti respeto iti bagikan boundaries. Isuro tayo kadagiti ubing nga adda iti parte iti bagi nga saan nga dapat nga maigaman iti sabali. Uno dagiti hantayo nga kamamo. Panangi-report iti masuspetsa nga aramid. Uno dati kastoy kat dagos tayo nga i-report iti PNP barangay wenno itawag tayo iti dagiti hotline numbers iti police stations tayo. Parang ipakita tinaimbag nga ehemplo dagiti dadakkel. Dapat dagiti naganak kat agbalinda nga ehemplo iti responsable nga panagusar iti daytoy internet. Dapat kat panangam mo kadagiti apps kin games us-usaran dagiti ubing. Masapol nga dagiti naganak kat amuda no nya dagiti dagiti platforms nga dagiti website nga kitkitaan dagiti ubing iti social media uno internet. Panangliklik iti panangipasa iti cellphone iti ubing nga awan ti bantay. Saan tayo nga palubusan nga dagiti anak tayo no mabalbalin ko ket agus usar da iti gadgets da nagti kwarto da nga hantayo nga ammo dagiti no anya dagiti aktibidad nga ubrain da. Panangikabil iti privacy settings iti social media. Siguraduen tayo nga dagiti naka-private dagiti accounts dagiti anak tayo tapno saan makita dagiti estranghero. Panangsalaknib ti impormasyon ti pamilya. Saan tayo ang liklikan tayo nga mangi-post iti address no dino tayo nga mapmapan no dagiti ubing no dino ti pag-eskwelahan da no nya oras iti klase da wenno dagiti anyaman nga aktibidad nga indob ubraan tapno maiwasan dagitoy nga madi nga pasamak iti online. Panangilawlawag may panggap iti online scams. Ipakaammo saan nga amin ang makikita iti daytoy social media wenno internet kadagiti ubing ket saan nga pudpudno ta adadagiti daduma no minsan adadagiti mangut-uto lang kadagiti tattao tapno makabiktima dalaeng. Panangisuri iti pagtaangan iti respeto ken disiplina. Panangipatakder iti digital rules iti balay agraramid iti nalawag nga rules nga iti oras iti panag-usar iti gadgets no anya lang dagiti apps nga mabalin nga i-visit dagitoy nga anak tayo. Panangipasardan ti panangusar ti kamera no saan nakasapulan. Isurot tayo dagiti anak tayo nga agi report ken i-block no dagiti masususpetsa nga dagiti handam ammo nga agi sesend kanya da iti mensahe mang message kanya da when agi sesend iti anyaman ni pictures when videos tapno lang so dakot naganan mabutbut nga da isuda asjay. Ken kastamatan nga
dapat kat adda iti dapat ijay eskwelaan kat iwaras tayo iti public awareness campaign. Inya tapno nga dagiti nasayaat nga panangusar iti daytoy nga internet. Kat DJ laang ma'am tinak bibingay ken kasamatan nga inawin ko lahat iti accomplishment ni mat edi sakbay nga NT 2025 kat aday iti maysa nga surrendered lost firearmy ken kasamatan nga agtultuloy iti income pa nag barangay visitation distribution of IEC materials ken dialogue ken kasamatan nga iti patungpal iti anti-criminality campaign kas kuma iti checkpoint nya so dagiti apo mapapan iti ili nga sigay nang nangruna dagiti tuhista ket kanayon tayo ko mga laglagipon wenno itugot dagiti nga gusar iti helmet nya apo ta ti dalan ijay sigay ket pangato pababa narigat iso nga ken dagiti balaag dagiti turista nga mapapan iti Awasan Falls ket dapat aglalo dagi jay kwa na ganan matik digi motor da no magnada itoy suyon agawid da lalo ta day jay ket diretso nga pababa ket adu dagiti na ganan malus break iso nga kanayon tayo ko mga i-check dagiti motor tayo apo ken kastamatan dagiti hikers nga mapan ijay Mount Montserrat ti ijay San Elias Sigay ket dapat ket i-ready tayo ti bagi tayo tapno iti kasaket mayat iti pinagsangat tayo ta daytoy mapan ijay nga mapan nag-hike ijay Mount Montserrat kada tuwa ako nada ket adayo manu nga oras iti pagpagnaon tayo apo ken dapat ket dagiti kumala ang hikers ti dagiti eksperto nga dagiti aga-hike nga datin yeah. So dagiti lang ma'am dagiti impormasyon nga dapat tayo nga maamuan kang ronaan safety tayo ken dagiti ubing iti dapat ikagumaan tayo agyaman Ma'am Sigay ken Ma'am Salcedo ti pinangibingay yo dagiti dapat nga maamuan ti amin ken tapno malapedan ti panagadda iti krimen nga osaek ken si Saem ti pagilyan tayo lalo dagiti ay ayaten tayo nga probinsya nga Ilocos Sur. Agyaman kanya yung mga ma'am dagiti impormasyon adal ken pamalagip nga inpaayo ti amin kang ronaan no adda ka dagiti viewers tayo to FB Live ken kadagiti listeners tayo to DZTP Radio Tiradpas. Ket bago aglepas deto a programa kayat kumanpay nga ibingay dagiti accomplishment iti unit mi nga second ISP MFC ditoy Makalawas. Manipod nagruging ato nga tawen 2026 narugyan ken madama nga mailaklakad ti ICLIP or Enhanced Comprehensive Local Integrated Program nga maysa nga programa iti NTF LCAC tayo para ti maysa nga dati nga miyembro iti CTG akas nagsublisonan ti kaming ti gobyernon. Iti January 10, 2026 napan nakiselebrar iti 3rd Mobile Force Platoon nga na indaolwan ni PCMS Geoffrey Garnase, Joy 8-year Thanksgiving celebration iti Jesus Christ, our glorious bridge room church nga angay jay Barangay Gabor Norte, Santa Cruz, Ilocos Sur. Akas maysa nga panagsuporta tayo kadagiti pastors wenno life coach tayo. Kastamet iti January 12, 2026 na awardan iti OIC mi nga ni Police Major Ryan Tiafos iti certificate of commendation sa J Camp Elpidio Crino, Barangay Bulag, Bantay, Ilocos Sur para iti successful marijuana eradication dati Barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur idi napalabas atawen. Ket dagiti accomplishments ti unit mi ken akas panaglepas deto ay episode ti aling pulis agtultuloy tayo latta iti panagsubaybay ken panang suportayo kanyami ket manipod ti sibubuong organisasyon iti Ilocos Sur Police Provincial Office agyaman kami kanyayo amin nang nangruna ti DZTP Tiradpas Radio Station nga idadaulwan ni Ma'am Alpha Jane Rafael ken kadatayo amin kakailyan na imbag nga aldaw kanyayo amin nga wan labas na. Siak ni Patrol Woman Jesseline Cabico agyaman kami amin. God bless us all.